Þessi leikir hafa kannski ekki verið eins jafnir við byggumst kannski við en þetta alltaf jafnt í rótaleikinni komið sem við sáum kannski KR Grindavík í kallaboltanum hér í fyrra. Já, klárlega. Þetta verður bara fram á síðustu mínútu þá verður þetta bara barátta held ég og þessi lið hafa sýnt það þótt að sumir leikirnir hafa verið þannig hjá þeim að annað lið hefur kannski unnið þetta sannfærandi þegar á líður á leikina en þessi leikur verður klárlega bara frábær skemmtun frá upphafi til enda. Og ég vona bara að áhorfendur bæði hér í DHL-hellinni og þið á Sport TV þetta að njóta þess að horfa á frábæran bolta. Kæra takk fyrir þetta Hannes. Takk. Og takk fyrir frábæran vetur. Ágúst biðst undan viðtali. Þannig að við skellum okkur bara í auglýsingar. I'm gonna take a shower. Make yourself at home. Maybe we should have called first. Nonsense. Pumpkin! It's ready! Coca-Cola Zero presents The Impossible Made Possible. Go, go, go! Calm down! I am calm! Taste zero sugar. It's possible. Little Cosby sweater and Reebok pumps. I wear little Cosby sweater and Reebok pumps. I wear little Cosby sweater and Reebok pumps. Cause I still don't know how to inflate my dunks. Fullkomnasta fjarskiptanet á Íslandi og tryggir fjarskipta, síma og afþreyingar fyrirtækjum öruggar dreifileiðir fyrir fjölbreytt samskipti og skemmtiefni. Þúsundir kílómetra af ljósleiðurum og koparstrengjum Mílu tengja saman byggðir landsins og landið við umheiminn. Míla mikilvægur hlekkur í öryggis fjarskiptum á sjó, landi og lofti og stuðlar að heilbrigðum hjartslætti upplýsingasamfélagsins. Míla. Lífæð samskipta. Mér finnst bara mjög smart að spara. Ég spara það bil 35.000 krónur á ári með sparitilboði N1. Og þú getur gert það líka. Skráðu þig á n1.is og sparaðu 20.000. N1. Meira í leiðinni. Þetta Kann. Áfram Ísland. Í fréttum með þetta helst. Sól og hitti á kannanum. Langbesta tónlistin. Fréttir og skemmtilegasta fólki. Kann. Áfram Ísland.
Þeir urðu hellaðir 2010 en vaknaði upp árið 1986. It must be some kind of hot tub time machine. Óvæntasti smellur ársins. Party started. Mom? What's going on, Michael Jackson? Hot tub time machine. Sýnt í sambíóunum. Og þá var það fulltrú ungu kynslóðarinnar sjálfu ferðahugurinn. Gjörðu þið svo vel! Akkur eru fólk í sumafrí á bara einn stað. Hvað það? Hér kem ég! Alle kann die Gedanken, Gauta, Aula, Luxemburg og Milano. Billund, Frankfurt, Hann, Basel, Barcelona, Friedrichs Avenue, Oslo. Hér kem ég! New York, Winnipeg, Varsjá, Reykjavík, París, Kraká og Lundúnir. Köpen, Berlín, Bologna. Því þar býður hún mín, hún Sonja. Verðu þið res, ekki stress, Iceland Express. Það góður áhverfundur, þá erum við mættir á oddaleik í Iceland Express til kvenna. Liðið sem vinnur þennan verður Íslandsmeistari, það ekki hlóknar en það. Ég heiti Skarpin Eiríksson, hjá mér nýkomin að skíðum. Já, Kristján Kristjánsson. Og frábær gestur. Sem það þarf að kynna sig. Ari Gunnarsson. Ari Gunnarsson, þú þekkir nú eitthvað um að þetta hamaslið eða hvað? Já, já, ég var með þetta liðið fyrra og það er gerði góða liti fyrir það og þetta bara svona framhald af því. Framhald, já, þannig að þú lagði grunninn að þessu... Já, ég get ekki stórveldi. Gaman að því. Eru, hvað segir þrá? Eru tilbúin með úrslitinn? Já, ég þráði að Hamar eða Káir vinni hennar leik. Annað hvort? Já, ég er hættur að spá, mér gengur ekki upp með þessa spá. Það viska bara. Já, já. Nei, þetta verður hörkuleikur. Ég vona hann verið jafnbar alveg fram á síðustu mínútu. Ég held að það sé nú ekki nokkuð spurning. Enda tvö hörku lið og hérna, svo sem bæði skilaði að vinna hennar leik. Já, Hamar átti mjög flottan leik í Hveragerði daginn. Það svolítið eins og, já, mér fannst KFA-stelpurnar vera, það voru eitthvað svona easy á þessu og voru að brjóta klaufulega alveg í byrjun og það var náttúrulega komið hausinn á þeim í lokin að þær voru konir bullandi villuvandræði. Já, Ari, ert þú með spá? Þú ert óháður sem alls þær í núna, þannig að... Já, ég er bara óháður og hérna, þetta er bara hörku bolti sem að þessi liður búin að spila þetta í keppni og bara búin að mjög skemmtileg útlæðakeppni. Já, mjög svo. Bara frábært fyrir boltan að fá þetta í fimm leiki, sko. Já, það skemmir ekki fyrir. Nei. Er það hann gaman að segja frá því að hér er einfallega tróðfullt hús. Ég var hérna á leik, stóri leik í gær K.R. Snæfell. Og það eru nú vantilega tvö bestu körfuboltalið landsins í dag. Og ég er ekki frá því að það séu, já það er á minnstakosti, jafn margir hérna í húsinu í dag. Já, hér... Enda full ástæð til, þetta verður svakalegur leikur. Já, við erum bæði hérna, það er fullt hús að... Við hefur komið hérna hópur að austan, eins og maður segir. Hópur austan. Já, já. Já, já. Blómarútan hans Lalla hefur komið, kjörisútan. Já. Kjör í sér útan, það er ljómar, rosalega rétt. Allir fá trúða eitt á leiðinni og svona. Já, já. Hver kemst maður í hana? Bara útvaldið. Já. Við erum að bíða þá til næsta vittur. Já. Líklega. Líklega. Annars getum við tökum á móti þessi allt sumar. Þetta er hörkuleikur. Ég þor ekki að spá hvernig þetta fer. Ég bara hlakka til að horfa á þetta. Ég gleymi mér ekki bara hérna og segi ekki orð. Nei. Mér sínst þú bara að hefðbundin byrjanlega hjá þessum liðunum að mér minnir að Guðbjörg hefði byrjað fyrir Fanney í síðasta leik. Já, Fanney kom samt fyrir fljótlega inn á. Já.
En þetta verður fjörugt. Það er í gríðalegum vandræðum með Signý inn í teiknum. En samt voru þeir ekkert að keyra hana. Hún fékk fljótlega fjóra villi, þrjár villi allavega í síðasta leik. En að mínu mati hefði það mátt keyra meira á þeir. Signý náttúrulega líki leikmaður hjá þessu KFA-liði. Jú. Já, hún það. Það ekki spurning. Kristrún. Það gerir hún. Já, lagalegi karfa. Kristrún er eiga fína leiki núna í vetur og núna upp á síkast í stór leiki. Já, sérstaklega í þessu húsi. Já. Það byrja að svæða svona. Það nú búin að spila svo erfið mest allt þetta inn í. Já. Já. Og hann reyndar rétt. Þær detti yfir í maður og mann og það eins og þær voru rosna þreyttar. Og svæðisvörnið að vanna ekki að gera sig svona í ekki allan tíman í síðasta leik. Það gaman að horfa líka á sentrina. Þetta eru tveir bestu sentrarnir í deildinni. Júlía og Signý og þær eru að slást allan tíman. Já, já. Já, já. Svo höfum hún stalunum eða blokka hana eða hvað við vilja hafa. Þetta fer fjörlega stað. Hildur með þrist, það merkilegt hún... Já. Hún stoppar alltaf til að miða í svona einu og halva sekundu og það skrítið að menn skulum ekki átt að segja á því að hérna... Já, þetta er... Að fara þá nærinni. Já, það er nú þetta aðeins grimmari hann á mótinni. Já. Þetta bara erfitt. Nú hafa stundum lent í þessari grifi að vera að leita Júlíu og þá festi sóknarleikurinn bara í einhverju spilinn inn í teig og Signý nú betur en enginn hann inn í teignum. Já. Það erum að reyna að fá hana í Val Old Boys og þú vantar svona sendur. Ég get alveg til að sendur. Já, það rétt. Já. Hildur með annan í röð hérna. Hildur 6, Hamar 2. Já, það eru eitthvað smekar. Já, þetta bara vandræðalegur sóknarleikur. Þetta mjög vandræðalegur. Og góður varnarleikur hjá KR á móti. Það eins og sé ekki alveg tilbúnar. Nei. Það glimtu þér unni þeirri niður á... Nei. Já, hérna var hún svolítið kokki, hún var að vildi taka skotið bara sjálf. Já, var hann engin frí held ég til að Nei, gera það. Nei, fyrir utan það, það var kannski þessum það. Kristur hún döðlangar að taka þarna Kristinn. Já. Hvað gerir Fanny? Nei, þetta er eiginlega voru langt frá. Já, þetta er nú sann spurning hvort að... Skref. Á, skref. Já, já. En Signý kvartar þarna, en ég nú hrættur að... Þetta hefur nú verið á þær báðar, það eru svona íta og toga á víxl. Það er spurning hvort að Sigrún og Fanny verði ekki að draga sig bara inn í teginn og fá Júlíu til að toga Signý og svo var ef hægt er. Já, þetta var Þarna náði hann að feika Signý upp og hún reynir alltaf að blokka. Þannig að hann er fyrsta gaman. Fyrst gaman að blokka og það að gera að feika hann þessu. Já. Staðan 6-2. Þrjár mínútur búnar. Já, þetta fer að höra í. Settur væntanlega setna niður. Já, ekki setning. Og það 6-3. Já, Kristrún með 3 og Hildur með 6. Já, það veit. Það væntanlega þetta að breytast. Já, já. Signý með það, nei, ekki, þessi var alveg vísverri. Á, glæsilegt, góð bara þarna. Það hrútfyrringurinn, tók þetta. Þetta var klaufilegt út af því að það fór engin í skotmanninn og það fór engin í frákvæsi. Það voru svona alltaf mitt á milli. Já, þetta er fjör, 8-6. Það var þetta ekki þristur, það var þetta þristur. 8-6.
Þetta greinlega hérna ja, Kristínu líður vel hérna, hún hitti vel. Að þetta, þarna verður það að stíga út, það þýðir ekki að leifin að skjóta og, og hérna. Það oft í svæðisvörninu, það oft erfiðar að finna menn til að stíga út. Jó, jó. En það þarf bara að vera ákveðnari að finna mann, því að maður ekki að tekja alveg við liðnaður. Það rétt, við erum að sjá þetta bæði í kalla á kvennadeildinu, menn að skula svæðisvörnuna, menn lenda oft í, í hérna vandræðum með að stíga út. Þetta var fótt reyningi í Júlíu. Já, 8-8. Hvað gerir Guðrún? Nei, þessi var... Það full, mér þykir það full svona fljótar á sér, þannig voru ekki nema örfá sekundi liðnar að sóknu í. Það að gera að gefa sér vel í betri tíma. Já, og öllum höllum það með ágæti svörðin og káur líka. Þetta full auðvöld. Já, þetta var auðvöld. Þarna var Njörfi Gíkurinn. Margi Kara skora þægilega körfu. Já, 10-8. Þetta svona að spila maður vörn. Þetta Tvö blokk. Tvö blokk. Þetta alvöru. Já, aðrétt. Þetta svolítið að reyna að fiska. Þetta var eins og í síðasta leik. Það tókst engum að plata dómarinnan um að Jenny Pfeiffer, henni tókst að tvisvar. Það þurfur að vera vakandi þarna yfir Margréti Köru því hún gífulega fljótt upp með boltan og alveg hérna óhrættu að dræfa körfuna. Já, já, ekki spurning. Sjáðu þetta? Lagleg karfa, þetta flott karfa. Þetta skoteina signi hérna, mjög hittin á þessu færi. Þetta basically sama lengd og víti. Já. Þarna fylgdu hún aðeins í baki á henni. Já. Já. Þetta ákveðn var þetta, var þetta Margréti? Já. Staðan 12-8. Staðan 12-8. Og káringur Margréti út af. Þetta nýja ná. Þetta nú hefðbyrna skiptingar hjá báðan þjólarunum að Guðbjö kemur fljótt inn og, og Pfeiffer. Já. Og fáum við einhverja þrista frá Pfeiffer. Það nú gott að geta haft útlendinga sína á bekknum. Já. Já, þá kom inn á. Reyndar finnst manni stundum útlendingarnir sem kom ykkur svo lélegir að það vetti frekar að vera á bekknum. En það annað mál. Þannig var... Svolítið merkilegi snúning. Já, finn bara það. Svolítið merkilegi snúningarnir hjá Júlíu. Hún snýr aldrei alveg. Nei, það tekur svona hálf snúningar hún. Já, þá nær kannski oft ekki þessu sterka skoti í staðinn. En, já, já, hún hefur nú verið að setja boltan. En það er þessi á við, hún kannski svona... En hún reynda með fjölbreytt skotval. Hún getur húkað einhvern veginn framhjáðum líka. Og hún er getur skorað á ymsavögu. Já, það er ég. Við erum búin að horfa svo marga leiki hérna að við erum alls svo kröfuhörðir. Já, já. Við erum þetta sér gert almennlega. Já, bara alla þessar einstaklingar sem við vitum að geta eitthvað. Og ef kanar þeir ekki góður, þá viljum við hóða heim. Já, já. Til sín, ekki til okkar. Nei, nei. Staðan 12-8. Nú erum Hamarsmið komin, steppurnar komin í Maramann. En þetta ekki eins og við byggumst við, bara hörku bara þetta? Jú, ég... Jú, eins og við viljum hafa þetta. Já. Þarna er þetta rost flókið. Já. Og það er bara að taka skotið út við að signum við í ágætis aðstöð til þess að fara í frákastið en kannski verri aðstöð til þess að taka við boltan á það. Já, Júlía óheppin þetta, fín vörkja á Hildi. Það að slá boltan í hnéð á hún út af. Káur 12, Hamar 8. Þetta verður nú ekki mikið jafnað en þetta. Signi með frist. Já, já.
Þetta gerðum líka í Hveragerðum daginn. Alveg magna. Þetta er bara erfið skot. Þetta allt mjög erfið hjá Hamri núna. Já. Svona frískara káu liði hérna í upphæða eins. Já. Það bara virka ákveðnir líka, svonanlega. Já. Þetta skref, skref. Já. Nefnir þetta að verið leigjöf. Ég veit ekki hvað þetta var. Þetta var svona júbislarnas leigjöf. Já, já. Frá 8. áratugnum. Já, já. Þetta evrópuskref sem að tala mér í gana þetta. Já, sem enginn kann. Það ennþá til? Ég veit það ekki. Nei. Ég veit það, jú. Já, já. Nóðum það. Nú vantar bara hreyfingu í sóknarleikinn hjá Hamri. Það líka að spila bara gífulega góða vörð káringar. Já, það mjög aggressívar. Það ekkert auðvelt. Nei. Nú að skjóta. Já, þetta erfitt. Frábær vörð hjá káringum. Já, ég held að Gústa þetta nýta sér í tíma núna. Já, hann skiptir frekar. Já, fá eitthvað hérna, fara eitthvað yfir sóknarleikinn. Það svona vandræðagangur í þeim hjá Hamri núna. Já, það, við viljum ekki, sko, annað liði má ekki stinga af strax, sko. Það lélug, já, þetta klöfuleg. Það var hún Íris fyrirliði Hamars, hann svo dugleg í að íta. Þú kom að horfa mikið handbolta, ég veitir, á sportiði. Það eitthvað að fara út í handbolta, já. Hvist þessi íþrótt það Ég þekki ekki. Hvað þetta? Ólöf skrín. Já, já. Það ruðningur á sinni, þegar, og þá hún kom með hvað? Eina villu. Það á gett. Einu villa allt í lagi. Þetta erfitt. Já, já, Signý beið bara eftir henni. Já, ég skil ekki alveg sko Ég átti mikið á því, ef ég að segja alveg eins og þér, af hverju ósköpunum þar sækja alltaf að stæðsta manninum á vellinum, stæðstu konunum á vellinum, til þess að taka leiðið yfir hana. Það allt þetta pláss til þess að skjóta. Já, það rétt. Nú líf og fjör. Ættu sér bullið, segir ekki því. Geti með prófið dývingum líka, það rétt að taka það fram. Ég mista þessu, hvað var þarna í gangi? Kristrún tók hana smá leikþátt. Já. Já, þær eru með þarna midsmann sem þú segir, þarna undir körfinni, Hildur. Já, og Íris. Það verður samt að stíða út, þannig að það er Það verður að halda þessu. Já. Guðnum gróa er stær. Já, hún mjög stær. Hún tökur 200 RP bara fyrir aðeimingu og fyrir leiki. Fyrir leiki. Það svona svipaðu ég tekið af RPum síðan 84. Það hann ekki verið auðvægt skot. Já. Það þurfir að fara að ná þessu fram. Þurfir að ná þessu fríu skot til að draga vörnina aðeins framar. 15-11. Það 30 sekundur tæpar eftir af þessum fjórðum. Mikilvægt að fyrir Hamar að... Það að slást hann inn í. Íris á bara í erfleikum með hana. Hún svo sterk, hún Hildur. Já. Og með virkilega góða reyfingar líka með bakið að körfunni. Já, Signý ætlaði að taka síðast að skotu, það er það. Ég skynst það nætt. Já. Það geta farið inn með fjæra stiga mun núna eða... Jafnvel sjö. Jafnvel sjö. Þetta var klefalegt. Já. Hamar fær það síðast skoti. Staðan 15-11 hérna eftir fyrsta leikluta. 15-11, þetta hörkuleikur. Smá stress. Já, já, eðlilega. Róðfullt hús og... Já, ætli boltinn komið núna upp til okkar, loksins. Það býtur að koma að því. Ætli við ekki að koma með okkar eigin bolta? Já, já.
Þannig að sat ég á hverju þigge, það ná þessu og væntanlega ekki hitt. Það var einhver fimm ára þarna sem tegði síðan, en það var einhver þrítuðu sem að tóka frekar. Það var flott hjá hann. Já, já. Stal nammin hans í liðinu. Þetta nú auðvelt skot. Þetta bara svona. Þetta bara basic. Þetta ætlar að fara eitthvað nær. Já, þetta skot á hina hverfuna. Já, já. Þetta gott hjá þetta. Ekki drug, það þessi kerfa. Hann með manni leipin þarna með. Já. Það frákast þessi. Það hann hittir spjöldið. Hvað séð þið stráka, hvað finnst ykkur? Hann var kannski svona klaufagangur í sóknarleiknum. Já, ég ætla við sko bæði liðin eiga helling inni. Og raunverulega klórið liðina að sína sterkustu hliðar og raunverulega langt frá því. Þannig að ég ætla við með að sjá, þetta fari batnandi bara. Þetta hefur kannski með smá reynslu að gera, Hildur og Signý eru kannski búin að vera að gera góða hluti og það eru veistu boltarnir í KR. Já. Kannski vantast smá reynslu í hamarsliði í svona leiki. En kannski náður að hrista það af sér. Já, já. Lalli sendi hérna. Þetta erfitt. Það hún tekur bara frákvæstinn. Það ekki Íris. Já, já. Er hún kann þetta? Hún getur hitt. Hún getur hitt. Já, já. Voru það tvö stig bara? Ég held að öðru þrjú. Þannig að það er hvernig hún ítir, þá getur hún líka að teki arpið. Já, já, hún er mjög sterk í höndunum, sko. Það vissi ekki kjöft í arpiðum hérna. Nei. Á, þetta er auðvitað. Það er skólarhristi. Já, já. Benni tók þennan nokkuð lagleg spor á liðalínu. Þetta var þriggjastekar, 15-14. Gleimdu hann einu stíð. Já. Þetta orðið hörkuleikur. Miskilningur. Já, LeBron James fekk boltann í hótinu. Vildan ekki samt. Þarna enn og aftur segi ég að verður að finna manninn og stíga hann út áður maður fyrir frákastli. Þetta ágjöfni mikið mála að spila maður og mann. Já. Nákvæmlega. En það bara að muni eftir þessu og gera þetta. Nú getur Hamarsdóttur komast yfir fyrsta skipti í leiknum. En leitar að Júlíu. Og hvað gerir Jenny Höfer? Já, það ekki spurning. Hún hittir alveg rosalega. Hún fekk bara allan tíma í heiminu til að taka þetta skot. Já, það verið stendin ágætla. 18-14. Og vel gert. Fiskaði þarna villu. Á skagfyrringin, Helgu. Já. Það eitthvað skagfyrstið þetta að taka svona á. Já, hvað, getur þetta? Já, já. Ég þekki mömmunar og pappa. Já, og systur líka. Og sýstur. Já, já. Ættræðin alveg á hreinu. Já, já. Já, þess má geta að við hittum pappinnar hérna á hann og virtist þér að öndu því smáður. Já, já. Já, þetta þriðja víti sem það að klikka á í... Já. En þetta ekki mikið skort, strókar. Nei. Já, með að við... Já. Það er hættu þetta að vera jafn leikunum sem segir Ari og það er verið að fara að nýta vítin. Já, þetta er auðvöldu skotin á vellinum. Já. Enginni vörn, bara þú og Karvan. Þetta var flott vörn, þetta var kannski svolítið klöfulegt hjá Margréti. Já, þarna, Káar stelpurnar er skynsamar, það er kusa að hefði verið hægt að reyna að blokka eitthvað en nú vantar greinilega Signý inn á út af því að Júlía verið eftir þess að segja trubla hann með sérstaklega. Skref, kallar dómarinn!
Já. Þá áhorfandi skilur ekki í þessu. Þetta skulle hafa verið villa, en svona getur þetta verið. Hún náði að snúa sér hérna inn á milli þeirra. Já. Það var þriðja villan á Helgu. Já. Átján, sautján, hún getur komið þessi yfir. Fékk Signý ekki villu þarna á hann? Nei, hún slapp við þetta. Brunlega. Já, ég held að villan hafi verið sett á Helgu alltaf hana. Það var hann samkvæmt töflunni. Já. Og ekki lígur hún. Nei, nei. Ekki lígur töflan. Nei. Fínasta tafla. Á, já. Frá Mondo. Frá Mondo, þetta þekkið þú. Töflaðu hóða maður. Lasi þetta bara. Læsilegt frákast. Frábær staðsetning hérna. Ég held að verði aðeins að hérna líta Guðrún Gróar hvað sem sé komið mörg frákust. Eru það hérna? Komið sjö frákust. Sjö frákust, já. Og sko, fimm sóna frákust. Fleiri frákust að móti átta liðsfrákustum hjá Hamri. Þetta hérna Þetta svolítið erfitt hjá þeim þegar að stíla svona mikið inn á frista eða það vantar svolítið hvað maður að segja, fleiri vopn í vopnabúri það eru með þristana sína og það eru með Júlíu inn í það vantar hérna svona að koma inn á Já En ég finnst að það reyndar ekki hamastefnum ekki nota Sigrúnu nógu vel við með þess að Sigrún getur alveg farið inn í tegi líka og sett baki að körunum hún mjög góð í því Já En hún alltaf fyrir utan. Það rétt. Ef það að loka svona Júlíu inni, þá Júlíu að færa sig út bara á Sigrún inni. Með fjóra sekundar á skoðklukkunni, það ekki flókið. Það bara, það ein sending og vangstæðanlega. Nokkuð drip. Það er erfitt. Það er hún að við hitt. Berkis hafði hitt þessu skoti í gær með að við hérna hans framistu hann setti allt í Þetta skref Já, það ekki hitt svona í Það fín frákast á Júlíu Þetta var rosaleg vörn. Hún var ekki eins og niður mjög náðak. Nei. Benni tekur tíma. Já. Þetta engin munur, tvö stig. Tvö stig. Eru flottir á því Káur Hjálfarni þegar hann farið í betri strígarskóna sína í dag. Þannig að því að þetta er nú úrslitaleikur í Íslandsmóti. Er þið kannski búin að tala nú þetta? Ég sé að Hörfi Gauti hérna með þeim. Já, já, hann í skiptum. Hann virðist vera hérna úrslitakeppni þjálfan eða. Hann kom inn hjá mig fyrir að líka í úrslitakeppni. Já. Þannig að hann virðist vera svona með guttan í úrslitakeppni. Hörfi Gauti líka annarlega snirtimenni og... Já, hann bara í dressmann fyrir leik. Hann betri en enginn. Hann betri en enginn. Herru, það 5.38 eftir að hálfleikum. 28. Staðan, ekki mikið skor. Svona vandralegur sóknarleikur hjá báðuljum kannski. Já. Við erum ekki sjá neitt svakalegt magna þriggjastöðskotum aðeins í upphæði. Nei, og... Eða þessi að þriggjastöðkörfum við eftir að sagt. Já, nákvæmna. Og ég held ég bara aldrei sé körfbóttarleik þegar sem þeins fáar villur. Nei. Hamar búið með þrjár villur og hérna KR5. Vel gert í haust, það vildi. En við spáði það fimm villur, við varum allir þrír komið með fimm villur. Jú, stöta leik. Já, já, bara hvað leikum við. Já, Kristrún skorað þarna laglega körfu.
En þetta allt samt svolítið erfitt hjá Hamar stelpunum. Það að fara þarna, hún að fara 1 og 3. Það sem ég sé svona helst með sóknarleikin hjá Hamri að KR að íta þeim svolítið langt út. Já, já. Unnur þar með risastóra stóran þrýst. Vel gert. Glæsilega gert. Þarna hefur hún aðeins smá snerpu á Signý. Já. Pínlítið skrín og þá stingur hún annað. Já, já. Það líka eins gott að gera það. Hún gaf sér líka tíma til að nýta þetta high-top skrín. Það verða að fara að stíga betur út að maður stefnir með það. Já, þetta var flott. Unnur þarf að greinlega bíð eftir sendingunni. Fekk frákast í staðinn. Ræsilega gert. Ég sjáði að alla korfurnar sem Hamar skorar eru einstaklingsframtök. Það virðist ekki vera neitt sem heitir kerfi allavega ekki þessa stundina. Nei. Kristrún alveg óhrætt hérna. Já, hún í stuði hérna. Það alveg ljóst. En það gerist þó að lítið. Ef það ná ekki almennilegu toppskrýni hérna uppi til þess að fá dræfið öðru korfum á hotninu, þá við lendar í vandræðum með sóknarleikin. Já. Já, vel gert. Ég sýnist nú líka að Benni verið búin að fara svolítið yfir kerfin hjá Hamri og það eru svolítið að stíga fyrir þar í hlaupunum og það eru svona að reyna að stoppa þær í hlaupunum. Stað 27-25. Það rétt. Menn eru búin að klippa minnskeiðin til og fara yfir þessi kerfi. Já. Þannig að menn og konur. Menn og konur. Þetta var Jóhanna. Konur og menn. Þetta var Jóhanna að fá sína fyrstu villu. Nei, Jóhanna hefur ekkert komið inn á. Nei, hún var samt að fá villu hann sína. Nei, vinnur Kara. Já, Kara. Jóhanna einmitt spilaði með Hamri í fyrra. Já. Hanna langar auðvitað að koma inn á. Já. Nú húsið alltaf lýs að lifna við. Þetta að það að vera sterkari. Já, glæsilegt af það. Þetta var fallega gert. Og bara þetta káir! 29-26, 3-45 eftir af hálfleiknum. Og hvað, nei, ekki, og ekkert stíð út einu fyrir menn, það bara farið í frákast. Þetta ofærfið, það bara þannig. Já. Því eftir að skoða klukkunni, það þannig að gera eitthvað að viti. Já, já. Það hann skram. Já. Þetta nú svona á grensun að vera óíþróttamannsleg villóta því að hún ein, þá máttu bara leið eftir. Samanskeppist niður til Hildi að stoppa þetta. Já, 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 frábæður, engin spurning. Já, hún var greinlega ákveðin í að stoppa þetta. Já. Skjætta þrjá mínútur, nú getur hún, já, hún getur ekki jafna, nei. 29-27. Einstig smunur, þrjár mínútur eftir á hálfleiknum. Já, hún var nú tæpað það, sekundinu lengur yfir miðju, þá var mist boltan. Laglega hér. Ótrúlega flott afgreiðsla.
Þetta erfitt. Já, allt erfitt. Já, já. Þá tekur maður bara þrist neðan úr bæ. Og jafna leikinn, 31-31. Þetta var ótrúlega flott garfa. Það er ná að jafna, en... Nei, nei, ekki. En stíða ekki út. Já, bara stela bókana. Má tala blokkana, skref. Já, þetta skref. Þetta hárið eftir þetta skref. Já, já, hárið. Og Guðrún gráða menn eitt krokast í. Já, hún ótrúlega hörð. Wow, það allt bara svona hjá Kristrúnum. Kristrúnum alveg sjóðandi. Það líklega nóg að hendinum bara upp í loftið. Þetta munur hann að leiða hvernig, áðan fór hún ekki nógu sterku mótið Signý og nú fór hún bara ákveðin upp á mótinni og setta hann í. Og hún vissi náttúrulega af Júlíu hinni með til þess að taka frákast eða vill að hægri. Já, já. Þá hægt að vera með smá töfaragang. 31-33, Hamar yfir. Fyrsta skipti í leiknum. 1.40 eftir að hálfleik. Það að ná að redda sér fyrir hot hammarstelpur með því að stela boltanum eftir ja, annars léleitt frákast eða mista frákasti, þetta svo liður. Já, ég veist að það er aðeins konar bæti í vörnina og það er bara... Það er svona verið að stela nokkrum boltum. Já. Og Kórein búin að vera sterkust í því núna undir þetta mínútur. Já. Hamar leiði með tveimur stigum. Strákar, áttu vona þessu? Já, maður áttu vona öllu fyrir leik. Já, já. Við erum að tala nýju villar móti fjórum. Já, káringarnir. Þetta gæti komið í hausna. Reyndarið, jú, Helga, Kara með þrjár. Signý bara með eina, Hildur bara með eina, það svo sem unnur tara með eina, þannig að það svona... Það nóg eftir. Það allt í leið. Já, já. Það spila aggressíu og vörn og hérna... Það er velskoppi. Þetta er þessi að tala með Svæðisögna. Hún bara ekkert mjög góð. Nei. Hún er óhæk. En... Duðu við þarna. Já, þetta... Bara heppni, það fór enginn í hildi og klikkaði núna, það er búin að setja tvo þrista það. Já. Þannig að það þarf að hugsa um hana. Og hvað gerir, já, já. Íris setja þrist. Kemur stöðinni 31-37, 55 sekundir eftir að það mjög dýrmætt að fara inn með svona muni í hálfleik. Signý óöppin þarna, að setja þetta ekki niður. Signý getur minga muninn í fjögur stig, 47 sekundur eftir. Það nú flott hreyfing hjá henni þarna. Já, já, vel gert. Óöppin að setja mikið. Fín sending inn í. Já. Já. Það bara munar svo rosalega miklu að vera með svona afgerandi sendir. Það sjáum við þarna. Já, og þarna þarna, Hamarsdóttur. Þetta var reynda frábær vörn og káir. Já, fín frákast hjá Júlíu. Fín barða. Kjöttu á sjö sekundur. Kjæra stemmunur. Já, þá er stóttur vilja væntanlega ná þessu niður fyrir hálfleik. Það ekki gett svona.
Þarna var Hildur klók. Þarna átti Júlía bara að láta boltan vera. Já, já. Og það skipting, Guðberg kemur inn á. Það þrjár sekúndur eftir 24 sekúndurna sem hamar á. Þetta auðvitað ekki í kerfinu. Nei. Nei. Fjóru sekúndur. Ajá, blokkar allt. Farðu við með fjóru sekúndur eftir. Farðu þá bara að fyndu stæðsta mannin og láttu að blokka þig. Þetta var blokk í mitti sæl. Já. Heyrðu, nú ætlum við að taka hellinga viðtunum í hellinga Já, staðan 33-37 hér í hálfleik. Og við fáum þá pásu og fáum okkur kaffi og snakk og reykja samlokur og... Já, já. Eitthvað óholt. Við sjáum þetta ekki. Finnur aðstoðarþjálfari KR eru með þetta nokkur stigum yfir allan alla fjórleiki þar til hvað 4 mínútur eftir. Hvernig leikurinn þetta? Ja, við náttúrulega erum vandra með að stoppa Kristrúnum. Kristrúnum er að stóra leikinnina og við erum að hleypa alltaf mikið á ferðina. Þarlandi að koma með svo opnu skoti á Korunni og Írisi. Þannig að við þurfum bara að bæta vörnum okkar einfaldlega. Sækja meira Korunna. Þið lokuðu vel á þær, það sóttu mikið á Signíu. Það náttúrulega eitthvað sem þið viljið. En þurfum við að reyna að stýra meir inn að það eða? Já, við þurfum klárlega að fá halda honum að sækja á Signíu unnutur. Þetta eru frábæri sóknum en báðu tveir og þeirra sérstaklega unnutur hefur verið frábæri í úrslutakeppninni. Þannig að við þurfum að nýta okkur hennar styrkleika áfram. Engin spurning, við eigum inni í alveg margandi köru og hún mun stíga upp í sinnalög, engin spurning. Já, Unnur Tara skorar ekki fyrir þær hvað 4 mínútur eftir að öðru leikhluta, þurfum kannski að fá meira frá henni svona all over? Já, já, Hildur byrjaði að leggja með 2 flottum þristum og þetta hefur verið sagan í vetur, það hefur verið góð dreifing og stíðaskor í liðinu og þetta við verðum að halda áfram að treysta á að ein og ein stíga upp og vona að vera nóg í endan. Já, en þeir eru heima allir hérna í átaleik, þetta verður nú ekki betra og verður ekki skemmtilegra fyrir spennandi seinni hálfleik. Já, þetta verður bara fjör, alveg til síðustu mínútu. Lofum okkur því. Gerna þakkir, takk fyrir þetta. Spurningum að fara í auglýsingar eða hvað? I'm gonna take a shower. Make yourself at home. Maybe we should have called first. Nonsense. Hogan! It's ready! Coca-Cola Zero presents The Impossible Made Possible. Real taste, zero sugar, it's possible.
stærsta fjarskiptanet á Íslandi og tryggir fjarskipta, síma og afþreyingar fyrirtækjum öruggar dreifileiðir fyrir fjölbreytt samskipti og skemmtiefni. Þúsundir kílómetra af ljósleiðurum og koparstrengjum Mílu tengja saman byggðir landsins og landið við umheiminn. Míla mikilvægur hlekkur í öryggis fjarskiptum á sjó, landi og lofti og stuðlar að heilbrigðum hjartslætti upplýsingasamfélagsins. Míla. Lífæð samskipta. Mér finnst bara mjög smart að spara. Ég spara það bil 35.000 krónur ári með sparitilboði N1. Þú getur gert það líka. Skráðu þig á n1.is og sparaðu 20.000. N1. Meira í leiðinni. Þetta er Kan. Áfram Ísland. Í fréttum með þetta helst. Sól og hiti á Kananum. Langbesta tónlistin. Fréttir og skemmtilegasta fólki. Áfram Ísland. Þeir urðu hellaðir 2010 en vakna upp árið 1986. It must be some kind of hot tub time machine. Óvæntasti smellur ársins. Party started. Sýnt í sambíóunum. Og þá var það fulltrú ungu kynslóðarinnar sjálfu ferðahugurinn. Gjörðu þið svo vel! Akkur eru fólk í sumafrí á bara einn stað. Hvað það? Hér kem ég, alveg kannt ekki danskens, Gauta, Ála, Luxemburg og Milano. Billund, Frankfurt, Hann, Basel, Barcelona, Friedrichshafen og Oslo. Hér kem ég, New York, Vinnipeg, Varsjá, Varðvíkum, Paris, Kraka og Lundunir. Köpen, Berlín, Bologna, því þar býður hún mín, hún Sonja. Verðið res, ekki stress, Iceland Express. Fannar Ólfsson, með þeirri og fyrirliði Katalyst KR. Hvernig fannst þér þessi fyrir hálfleikur vera? Já, hann bara eins og alveg verið úrslitaleikur á að vera. Svaka spenna og stelpunni hitta stórum skotum. Það þurfa að fara að stoppa Kristrún hérna, Káríkani, til þess að stoppa þetta raunir. Þeir eru fjórum yfir í hálfleik, þetta skiptir engu, þetta verið gaman. Já, þetta er náttúrulega engi munur og áður sem bara á glimur þetta spennandi og skemmtilega setni hálfleik. Já, mér sýnist það er greinlega bæði liðið að selja sér dýrt og enn áttur, þetta er eins og alveg úrslitaleikur á að vera jafn og spennandi nema bara Káríka vinna þetta í DFL-deildinni, sko. Já, það er athyglisvert að við vorum að rýna í tölurnar hérna áðan að Káringar hafa heyrt 22 frákvæmstum móti 16 en eru engu að síður undir og það er kannski munurinn á liðunum er það að Hamar stelpur eru að koma sér á vítapunktinn. Já, það eru að koma sér á vítapunktinn, sækja villur, fara alla leið, meðan Káringar er kannski aðeins hikandi finnst mér, það eru ekki að fara kraft í leiðjópi þegar þeir hafa tök á því. En það kemur í setna áleik, hann er bara skjálft í þeim því að þetta er úrslitaleikurinn og það þarf að hlaupa hann aðeins úr sér, það er kannski bara 20 mínútur þarf að komið. Það jafnast náttúrulega ekkert að spila svona leiki eins og þú þekkir upplifið náttúrulega frábæra sigur hér fyrir ári síðan. Þetta er skemmtilega sem hún gerir og það er svona svona að æfa allan veturinn, það er svona, það er til þess að vera í þessum hérna leikjum og þetta er alltaf bara hápunkturinn. Það er alltaf, ég hef tappað svona leikjum og unnið og þetta eru erfiðustu töpin og sætustu sigrarnir. Gerði það ekki við þetta Fannar. Burðu gott að strákarnir sem eru að lýsa Skarpiðin og félagar vilji. Já, Skarpiðin er þetta hjá mér.
Þið viljið? Ég er bara að fara að sækja fleiri snillingu. Já, það er fáum endalaust að snillingu Ég varst að vera, ég byrja að vilja á KR en svo mistur hans tökinn á þessu. Ég trúi að ég kom mjög sterkari setni hálfleik. Ég varst varnarleikur á KR, við verðum frábær fyrstu svona 7-8 mínútur. Slakkuðu að slökka aðeins á og það eru komin inn í þetta aftur, ég trúi því. Það er kannski aðeins niður þegar Signe þurfti að fara út af. En hún náttúrulega byrjar hérna í setni hálfleik og spurði hvort það þurfi ekki að pína hana svolítið mikið. Jó, Signe er í algjör líki hlutverki, hún náttúrulega bindur saman vörnina og lofaði okkur því að vera inn á alla leikinn. Það fá ekki fimm villur að lenda í villuvandræðum. Þannig að hún er aldrei að koma sterk í setni hálfleik. En ef þú rýnir þetta á Hamri, Kristrún verið frábær en það þurfa náttúrulega fleiri stelpur líka til að fara alla leið. Já, senturinn hefur mér ekki alveg komist í leikinn en Kristrún búin að vera alveg frábær í fyrirhálfleik, nú ætla að sé það annað eins. Ég trúi að því að Káring ætla að reyna að stoppa hann í setni hálfleik. Og hver er leiðin til þess? Ég reyna að fá hana til þess að setja bolta meira á gólfið og fara meira baseline eins og við köllum í körfuboltanum að fá hjálpina frá henni hérna Signýju þar, ekki leipinn inn í miðjuna. En þú ert náttúrulega káeringur, hvernig meturðu möguleika þíns liðs? Káliðið er búið að spila allra liða best í vetur og ég trúi þau að með reynslunni á Hildi og Signýju sérstaklega, það er munur klárunleik. Þetta er kannski það lið sem að káeringar vildu síst fá í oddaleg hér á heimavelli þar sem að Það töpuð hérna bæði í bikarnum og í deildakeppninni fyrir þeim. Já, það búið alveg ótrúlegt að skuldu hafa tapað tveimur leikjum hérna heima. Við hefum gæði búin að standa sér vel í vetur en það er alltaf rúklega að hefna sín. Takk fyrir þetta, Páll. Já, við sýnum skarpiðin ekki vera með fleiri menn í vetulega hvað. Já. En þá 3:40 að leikurinn hefðist þannig að við nægjan tíma. Hvað eru þín sýn á leikinn í fyrir hálfleik? Þetta er bara flottur leikur. Mér sýnist nú stemmingir vera meira Hamarsmegin eftir þennan fyrir hálfleik sko. En það er heill hálfleikur eftir. Það er náttúrulega fullt úsefna, það er gríðarlega vel mætt úr Hveragerði. Þetta er náttúrulega bara óttaleikur sem við viljum hafa vantalega. Já, ég meina, þetta er bara búið líf og dauða. Þannig að þetta er ekki spurning hvað þú færð ekki morgundaginn. Þú bara verður að koma stemmdur í þennan leik og maður sýnist að svona þessi reynslu boltar er að reyna að drífa þetta áfram. Já. Og ég meina stuðningur og skipti bara gríðarlega mikið mál. Hvernig meturðu möguleika liðana fyrir seinni hálfleikinn? Sko, ég met þá já, en eins og fyrri hálfleikurinn spilast, þá er stemmingin, þá er svona hungrið, finnst mér meira Hamarsmegin, en það er býr margt í þessu káliði, þannig að þetta verður bara svakalega jafnt. Káir selva þeir eru reyni að finna þá bara þetta sem það voru með hérna fyrstu 5-7 mínúturna. Nákvæmlega og það er bara líka þetta hungur og þetta þessi vilja að bara ætla að taka hérna titil. Því að það er ekki morgundagur, þetta er bara núna. Góð lokaður, takk fyrir þetta Guðbjörg. Já, nú fyrir að styttast í að leikurinn hefist. Káirlagi farið óma hérna 2 mínútur og 20 sekúndur. Tökum okkur örstutta pásu, komum svo með seinni hálfleikinn. Jæja, þá erum við komið hérna í seinni hálfleikinn. Nú taka fullt af viðtölum sem við. Það er besta málstaðan 33-37. Ari, hvernig líst þér á? Þetta er bara búin að gaman, þetta lítið skor. Það segir okkur bara að það er hörku vörn í báðum liðum. Kannski smá taugatitringur. Já. Það sér það svona klaufaleg skot og hérna, já. Jæja, við erum líka að segja þessi góða varnir á móti. Já, það er nú málið. Auðveldara fyrir okkur að sitja hérna bara í róliðtónum.
með kaffibolla. En leikurinn jafn, við viljum hafa hann jafnan. Já. Við viljum hérna þetta klárist bara á loka sekundum. Síðasta skotinu helst. Já. Ég segi að Kara byrjar inn á hún sem er þrjárvillur. Já. Hún er svona, hún er stór póstur í þessu liði. Hún er það, hún er bara því axl og drífur innar áfram með. Já. En hún er bara að passa sig að fá ekki fjórðuvilluna. Já. Þá fer hún bara beint á bekkinn. Það er rétt. Það er byrjað með Jenny út af þessu venjulega. Já. Þetta er bara sömu byrjuð. Sömu byrjuð. Skarpið mættur búin að taka öll viðtölinn í húsinu. Öll viðtölinn. Búin að tala við alla fræga. Já. Já, og hvað? Nei, Hildur. Þarna vantar að stíga út. Já, enn og aftur. Já. Þetta. Margrét Kara Sturludóttir. Það búið að vera fín hreyfing á svæðisjörnunni, það sofnuðu bara. Já, það var að setja hendina móti góðu skotmanum. Það svo góð regla að setja. Nei. Góð hugmynd. Þarna var hafnaði hamar boltan. Það voru hefnar. Já, voru mjög hefnar. Unnur óöppinn. Já. Þannig að gáður Júlíu bara smá tíma fjallaðist frá henni og hún náði fjöfalegri sendingu. Já. Þetta gerist á hann líka. Þannig að getum náðu fjöfalegri sendingu, bara svo við förum yfir það. Já. Þannig að Hildur Hókinar einslu, strífjöru varnamenn, ekki aðriði fyrir hana. Nei. Það eru bara fljótar upp með boltan, hvað er þetta? Já, og það er bara mjög erfitt að eiga við svona alvöru pointguard eins og Hildi. Í dálnöggjum þurfum að fara að íta svona frástinn eins og þarna, það kannski annað máli. Já, já. En hún frábær og að mínu mati yfirburða pointguard á Íslandi. Ekki spurning. Og jafna leikinn, kemur Káur yfir. Komið 12 stig, hún stigahæst, Káur yfir. Káur 38, Hamar 37. Það vilja að fá bóttan inn á Júlíu. Vel gert. Kristrún í stuði. Alveg óhrætt, komið með 17 stig. Þetta var mjög ótímabært skot. Já, þetta við sjáum þetta stundum. Það svo gaman að setja þrist svona í andlítið á hinni liðinu. Æ, það óheppinn hafa. Flott reyning, flott frákast. Vel gert. Frábærlega að spila. Frábærlega gert. Hildur svo klár, ef eitthvað kemur á mótin þá eitthvað annar laus og hún finnur þann mann yfirleitt. Það yfirleitt þeir eru regla hjá okkur þegar við skömmum einhvern og tölum illum hann að þá blómstrar hann eftir. Þannig að þú voru að hrósa Hildi alveg fyrir allan finningin. Það eru Kárikarnir í mittu stuði núna. Já, leikurinn virðist vera svona með KR núna þessi stundina. Þetta fótur. Já, þetta var úrraðar hefnar. Sjáuði þið frákastu. Vó. Þetta var eiginlega ágætt til þess að klára það. Já, þetta var... Og glæsilega dæmt hjá Rögvaldi.
Er þetta minna allá að fara í klipputin til Rökkvölda, minnstu kosti einu svona ári? Nú fæ ég frí að klipputin. Já, já, fyrir þetta vexti, þá, hárvexti. Þetta er ekki þetta hjóliðu. Nei. Nei. Árinn ykkur, árinn. Að koma að því. Loksins, lék Kristjáns í þetta þegar að var í alvörinu raun ykkur. Hérna, kem hann að því. 41-39. Þá leiðir með tveimur. Eins og sagðir á hann Ari, það ná að pressa þær rosalega utalega. Já, það ítaði út úr leiknum. Já. Koma, koma! Íris að fá þriði vildum eins og mér. Næk. Kristrún og Hugurlega. Kristrún og Hugurlega. Það fyrstu vildum hann er, það nú komið 17 stig samt. Þetta flott spila. Heppilegt að hafa signið þarna. Svo að gera þetta, nýta sóknina og hún skoraði síðustu sekundinni. Þetta var rándýr. 43-39. Og einhver fekk hérna villu, sá hún ekki hver. Ekki bara fótur. Það er alltaf öðru fótur. Já, fótur. Já. Það er... Frábærlega gert. Þá ég að stríða þeim núna. Leikur náður snúið því. Komið í 6 stiga mun. Og með auðvöldum körfum hjá Káir. Þetta einfaldlega of erfitt. Tróðsla, nei. Ágúst tekur tíma. Já. 47-39 Þá að stinga hamarstelpunnar á eða hvað? Ja, bara miklu dugleiri Það eru miklu harðari núna en búin að skora flottakörfu þetta of erfitt á Hamri það eru einhvern veginn að hnoðast einar á 2 og 3 og það gengur ekki Já og eins og vorum að tala að það ná bara káringar ná að pressa þær út úr leiknum í hérna vörninni þetta er erfitt hver einasta sending er erfitt Já, Hamar hefur skorað 2 stig núna á 4 mínútum. Já. Það er alls ekki nóg gott. En að samanskapja Káir einhvern veginn alveg hörku kýr núna. Já, 14-2. 14-2 er þessi skelfilega að tala. Í fölu samsetning. Já, það er Hemmi Gunn settan. Hemmi Gunn betri en engin. Ég skil nú ekkert í Hemma Gunna, skil ekki vera hérna fylgjast með telefón. Hann að horfa á Sport TV. En ekki hvað? Það er spurning að þetta. Ég skil ekki hvernig með dansið í hug. Það er hann heima bara með popp og kók og horfa á Sport TV. Já, já. Nú má búast við því að Hamar stelpunnar ætla að fara að pressa líka. Það er aðeins að hlaupa leiknum út. Já, blokkaði skotið. Ykla Fjúbjörgu, væntanlega. Og Írisi. Já. Bara vita Írisi. Þriðja vita hana. Við sjáum hvað hérna Hildur er fljóta að koma boltanum áfram með góðum sendingum hana. En þetta ekki búið, þetta ekki 8 stig, strókar. Það ekki neitt í körfubolta.
þetta er alveg ekkert. Þið spurði... Unnur þar að draga vagninn hjá Káununa. Þið spurði Silma, sjónvarpsstjóra, hvað verður margir að horfa á útsendinguna og hann rétti með tvo penna. Ég veit ekki hvað það þýðir. Það eru væntanlega gríðalegur fjöldi. Nei. Nei, þetta gengur ekki upp. Hvað unnur þar að koma með í seinni áleik? Hvað varum við í fyrri áleik? Það að stinga af. Þetta verða Hamarsson fyrir að stoppa. Ég held reyndar að það stoppið ekki öðru sem að hafa sitt allra sterkasta liðin á. Hún heldur áfram að setja. Og nota spjaldið, það verður að nota alla pakkan bara. Sagði hún spjaldið samt. Nei, hún glemdi að kalla. Ég heyri það ekki á þessum ekki læti káir. Þetta þakka aðeins nýri. Og Kara fekk fjóri villuna. Já. Það er mjög sveikt í EH bekknum. Læsilegt frákast. Nei, það er klára, það verða að klára þetta. Á, fyrst það búið að taka svona þrjóðið, þá verða menn að klára. Óps, þetta var nú rosalega laglega gert, en rosalega skreflíkt af hreyfingunni. Hún áða svolítið til í skotunum að vera svona við það. Á, við verum að treysta Kristínu Óskarssyni fyrir þessu. Á, já, já. Á, þetta er alltaf dómarinn sem er búið að dæma yfir 1000 leiki, hann hlýtur hann að kunna eitthvað fyrir þessu. Á, já. Við erum ekki búin að horfa svona margarinn því. Nei, nei, það alveg rétt. Já, loksins startfristur hjá þeim. Já. 54-44, minkaði munni í tíu stig. Já. Þetta var það snildar körfubolti. Ef hún hafði tróðið, það var eina sem hún gætt gert þannig að toppa þetta. Þetta var glæsileg svo. Þetta verið allt renna miklu betur hjá KR. Já, já, hún hefst rátt. Og Kristina. Er nóg að hendi til loftið hérna bara í þessum sal. Allt annað fyrir Kristina. Hvað er nú komið, 21 stig? 21 stig, getið sett í 22 stig núna. Það er svona umþöpil helmingurinn á stíðunum hjá. En ég held strókar þetta byrja allt í hérna vörninni á Hamri. Ég þarf alltaf að ná þessu upp að það verið að byrja þeim megin. Til að fá stoppa þetta flæði í sókninni hjá Káringi. Settur þetta. Þetta er flott þarna. Þannig var Jenny Pfeiffer að stíða Júli út. Þannig svona eins og onni löppin á henni. Já, þetta var vill á Júli. Nei, það var vill á Kórin. Já, hvað veit ég. Það er ykkur ágætir æstu Káringu sem stendur alltaf fyrir. Það er hérna, það er umhugsunaratriði fyrir Gústa og Hamar að hérna ef að Unnur ætlar að fara að taka hérna á sprett. Já, það er alveg glada fyrir hana. Hún er búin að vera... Eða fyrir þá, fínt fyrir hana. Búin að vera besti leikmaður Káir í þessu keppni. Hún náði að haldi henni aðeins í skefjum hérna í fyrirhálleik. Sjá við, þær eru alveg 3 metra frá þykjastirinu. Já, nákvæmlega. Það er ekki fara að gera neitt þar. Þetta náðum bara í. Signý að fá sína aðra villu. Þeir komið í tíu stig. Tíu stig, já. 58-48. Nýju núna ef hún setur það. Já. Það gerði hún. Þetta er engin munur.
Þetta er alveg ótrúlega snill. Það er bara, þetta er allt auðveldara fyrir KR. Allt auðveldara. Hvað gerir Kárin? Já, svarar. Hún svarar þessu, hún getur hitt, það er alveg ljóst. Og hún er nú svona eitthvað aðeins að detti stuð núna. Já. Við heitla signið, þetta mjög klaufalegt. Eða hvað? Var... Gróa, Guðrún Gróa. Guðrún Gróa, já. Já. Signi má ekki við því að fá lönda í villum vandræðum. Kemur þessi átta stig. Þetta var mikilvægt fyrir Hamar að ná þessu bolta. Já. Já, já, vel gert. Kemur þessi niður í sjö stig. Kemur þessi niður í sjö stig. Júlía aðeins með sjö stig í leiknum. Það þurfa að koma henni meir inn í leikinn eða ætla. Já, Káir hefur náða og Signi hefur náða að klippa svolítið á hana. Eitthvað... Guðbjörg klikkur eftir. Já, þá þarf að stoppa að skoða það komendur. Það rétt að segja frá því að hér í húsinu einhvers staðar nálægt 1000 manns að horfa á. Sem, já, ég veit ekki betur en að sé ásóknarmeti allavega hérna í kvennaboltanum. Þetta það sé ekki nokkuð spurning. Ég held að sé ekki færri hérna núna heldur en voru í gær á KR Snæfell í kallaboltanum. Og en á okkur eru aftur á móti að horfa 5000 manns og tæplega 10000 manns búin að horfa á okkur einhver tíma. Þannig að... Það rétt að vanda sig. Það rétt að vanda sig, ekki klúður hann inn í stróðum. Ég held við getum alveg sveifbóta eftir að tölu, þetta hefur fjölskyldum að horfa á þetta. Já, það rétt, það rétt. En við erum að tala að 9713 tölvur eru að horfa á, eða hafa verið að horfa á. Já. Það hálf nervis við þetta bara. Já, litur í okkur bara. Það 61-54, sjö stigamunur, Hamar með boltan og það var náð núna tveimur mikilvægum boltum. Og... Já, þetta leit ekki vel út fyrir sko, káastelpurnar, þeim fannst þetta svo gaman og þær hérna, voru að skora svo auðvelda körfur. Ég hélt sveimi þá og þær var bara að stinga. Já, það var svona eins og svo við slettum aðeins, það var svona, það var bara... Fínasta rönn á káliðinni hérna tíma, en Hamar náði aðeins að stoppa þetta sem betur fyrir. Við viljum hafa þetta jafnt þessu við tölumum. Já, það hann náði aðeins eftir að Ágúst tók tíman, þá var aðeins náði að stoppa rönni. Já, náði að setja þessa bolta niður. Þetta flott vörð þarna, frábært trákast. Já, þetta ekki rita. Jó, hún hefur eitthvað þvælst í utan í annars sko. En gífulega mikilvægt trákast. Já, mjög mikilvægt. Það hefur kallum það skotrétt. Skotrétt. Já, ég vil kalla það bónus. Já, við kallum þetta bónus og tæknivillur og allt sem er löngu hætt. Já, já. En ég hef líka hefði beðum nýja 30 sekundur. Já, já. Tíu ár síðan það hætti. Það ruglir í hérna. Það er ég. Og uppkast. Það er það. Hver bauði honum mikið? Herðu, við erum að tala 5 stiga mun hérna. 5 stiga mun, þetta galopið. Þetta var hann leikur. Já. Vörnina S, Arðar nú í Hamri. Já. Það þurfum bara að mæta þeim strax eins og káðurinn við gera við þær. Það bara engi friður. Já, nú spurning. Káðurstelpurnar eru með fleiri villur á sér. Það spurning í, núna þarf að styttist í fjórða leikluta, hvort að það eigi eftir að trufla þær. Þetta er klaufalega gert hjá Vildi. Og algjör óþarfi. Það nú eru að skynsumar. Þetta er skref. Þetta er ekki skynsamlegt þetta móti Signý. Nei. Og ekki var þetta skynsamlegra heldur. Nei, þetta er óskynsamlegt ræður ríkjum núna þessar mínútuna. Það var hérna, það var ekki hérna, það var svolítið hérna. Þetta beið bara Signý. Eftir þessu dræfi. Já. En. Lagskoti. Þessu lagskoti. Sniðskoti. Sniðskoti, lagskot, sniðskot. En þegar hún
en það hefði hún þurft að spila fram, skoðu framherja. Ég kann ekki þess að máli sinni. Unnur kom með 19 stig, 20 stig. 20 stig, já. Lang stig að hefst Káringa. Og meira að minna allt í seinnaleik. Þess að meðinu, þetta var mjög vel gert. Rábarlega gert. Ég var leipað til alveg á þykjastalínu og nær í boltan. Mjög vel gert. Það reyndar oft þannig að ég þryggja stæða skotum. Þá sér skotmaðurinn best hvert hann fer. Já, það rétt. Það voru bara seinar í hildi þarna. Já. Þetta var góð hreinu. Þriðja vellan Júlíu. Þriðja vellan Júlíu. Það vilja heldur ekki missa hann út af. Það alveg á hreinu. 63-58. 58 sekundur. Eftir að þriðja leiknir þetta. Þetta allt í lagum ef við tölum ekki 2020 mínútur. búið að breyta því? Já. Það allt nýtt í þessu. Já, það alltaf eitthvað. En vel gert hjá Hildi. Og skipting Helga inn á fyrir hvað Unni? Fyrir Unni. Og segir hún inn á fyrir... Fyrir Júlíu. Fyrir Júlíu. Júlía kom með þrjárvillur. Hún ekki bara að skora mjög mikið. Nei, staðan 64-58. 58 sekundur eftir af þriðja leikhluta. Það fékk hérna skemmtilegt SMS frá vinni mínum sem að bendi mér á það. Við þurfum að tala hvað það mikið eftir. Af því að nú sjá áhorfendur ekki klukkuna. Já, ja. Er þetta skemmtilegt SMS? Þetta er þetta dóru minn. Ég hérna splæsir Kókó Prins. 64-58. Þetta bara erfitt. Já. Á skynsamlegt að stoppa hana. Þetta Rauðvíkur. Þetta var... Já, ég veit ekki hvernig er best að lýsa þessu. Það lá ekki þá. Nei. Þetta bara Rauðvíkur. Ég veit ekki hvort það var meiri skref eða Rauðvíkur en... 33 sekundur. Já. Nú voru það skynsamar. Já, þetta Rauðvíkur. Já, þetta Rauðvíkur. Þetta var Rauðvíkur fyrir allan peningin. Ég hefði viljað sjá boltan ganga með Hamri og minkaði striplið. Minkaði striplið. Meiri ganga. Það var gaman að dripla samt. Það var oft skemmtilegt. 64-58. 64-58. 60 munur. 15 sekundur. 14. 13. Nei. Já. Það þetta að taka síðan skoti. Ajás. Það FFR. Það fimm eftir. Fimm sekundur. Það þarna kemur það. Nei, þessi voru ekki. Nei, þetta ekki. 64-58. Þetta eru bara 60. Þetta tóm hann ekki. Þú ætti börnið að henda boltanum mér til okkar einu sinni. En síðan þannig ekki taka mið á okkur. Nei. En ef við förum yfir, það Signý með 7 stig, Gróa með 11, Hildur með 13, Kara með 8, Jenny með 5 og Unnur Tara með 20 stig, búin að eiga stór fínan þriðja leikvita. Guðbjörg hinn með 1 með 4 stig, Júli ekki með nema 9 stig, Sigrún 2, Íri 6, Kristrún 22 stig og Korin með 15 stig. Erum að hitta? Það munaði einleikinn yfir. Þá verðum svo í Old Boys að má enginn sem er búin að vera í úrvastir eða það er að spila í úrvast. Þetta beint honi. Þetta var frábælega gert. Og hlýtur að fá ferðið eitthvað þannig bara með... Bara innanlands. Með rútin í bæinu eitthvað. Bara heimferð bara með Hamri og eftir í Kjörís rútinni. Kjörís rútinni. Þú vil langa mig í Hamri eftir. Og Páll Sævar hérna. Ríkisölur hefðan að Káuríka farið verið þetta með fólki hérna í salnum 1200 manns eða ekki? Já, milli 1200 manns Já, þá voru að síðan svo tími hennar á tímabilinu Já Þá var bara fyrir leikmann að gefa allt í þetta Nú verður stríð Það bara þannig Og áhörðinni taka vel í Já Bannað að fara út að nema með blóðbræði munum. Og Hildur með þrist, þessi langur.
en einhver hluta vegna og Guðrún Gróa með frákast þetta er bara basic hjá þeim það maður og mannvörð þannig að það eiga að geta stíðið þetta út það verður bara Guðbjörg að taka af skarið Guðrún Gróa kom með 10 frákast já, loksum við sjáum við skot fyrir Signu þetta í hennar skot að hika á Amastepunum Já Já Já, gefar á Júlíu og Guðbjörg alein í heimi Það lopið Nei, óeftir hafa Já Þetta kvöldum við erból í kannandi Það byrja bara á því að stingunum niður og þá vinkar sjónsviðið og finn ekki samferja og hérna það verður á flókið Það staðan 66-58 og 8-58 eftir Það félagið verður alveg sáttur Já, vel gert Garpin Takk fyrir það Káur Sefkunnar líka í Á Sigurum Brauðana, þetta var laglega gert, vel spila Það svo erfitt þegar að sendurinn fær boltan inn í teginn og þá virðist allt galopna Fín hreyfingi á Helgu þarna Ég Það rétt að minna skagfyrringa á það sem eru núna að horfa á sína konu og það ekki nema hálfu mánuður í Móldugsamóti Já, það rétt sem stórkostur íþróttaviðburður sem fer fram á Sauðakröki. Já. Gamli kallar í körfubolta. Já, ég líklega eini veita borð sem á að gera með. Ekki orðin fertugur. Þú ert líka bara alltaf lítið til að pepp. Ég á undan þó. Já, maður getur sótt einhvern veginn. Já, já. Og Kristrún tekur það skari. Já, laglega gert þið hann í. Kennið þannig að segir ekki allt, Ari, það hringdi líka. Já, þá ég pottið inni. Já. Það staðan 67-60. 8-15 eftir á leiknum. Og hvað? Já. Frábært skot. Þetta dýrmætt og rosalega dýrmættir tíma. 70-60, 8 myndir eftir. Þetta líka sálfræðilega erfið, þetta 10 stig. Já, hún svarar, nei. Nei, hittir ekki, hún hefði þurft að setja þennan niður fyrir Hamar. Það verða bara að fara betur út í þessi skot. Já. Við erum komið 10 frákvöld. 11 stíð og 10 frákvöld. Þetta eru að leiðin að vera að blokka það. Já, velgert. Velgert. Og Hildur að fá villu. Já, hvað? Já, bara sína aðra. Aðra villu, hún í lagi. 16 stig komum með. Það kemur unnið inn að búin að kvíla sér aðeins. Fá sér. Kemur ferska fætur. Fá sér hörpalæf og kemur til að skora hinn 20 stíðin sinn Það setur þetta, kemur þessi nýju stík 7-20 eftir Á, skrín, báðu megin Soltir heimalega skrín hana, öðru megin Á, skrín svo leggjör Það bara seinar að horfa inn í, Júlía búin að koma sér fyrir. Já, laglegt þarna. Signi Jóhefinn. Góð sending hérna hjá Sigurinn, hún datt en náði að koma á boltanum á hana. Já, þetta er þetta að gera. Signi kemur alltaf til að blokka skot og þá þarf að finna lausa manninn fyrir aftan hana sem að hún var að dekka. Rétt. Sigrún þarf að koma aðeins meir í sóknarleikinn núna, hún er bara komið 2 stig. Já, það vantar svolítið framlá frá Sigrúnu og Guðbjörgu. Já. Já, Hamri. Og Fanny líka, það vantar alveg frá Fanny líka. Já.
Við hefum ekki séð fanni innan núna í talsama tíma. Gæti að hafa meitt sig eitthvað eða... Eða Gústi bara glimt henni. Nei, nei, þetta var blokk. Þetta var bara blokk, annar var snerist leikurinn við. Já. Kristján blokkaði þessi ekki. Það áttutur á minni í Hamarsleppinu, hann bara blokkaði alltaf fjögur skot. Já, já. Það verður bara að spila skynsælega, fá. Já, það verður alltaf meira, hann var með sex blokkur skot í fyrirleik, þannig að... Þessi þarf að detta. Sigurum á líka bara að dræfa. Já, þetta gerir það frekar. Já. 72-65. Benni tekur tíma. 6-14 eftir. Fjórða villan á Írisi. Kitti, ég var náttúrulega sem því taka þetta og verður nú létt með þetta. Hvað þetta? Að hlaupa hringi kringu staurinn og henda svo. Þetta bara, maður tekur þarna 20 hringi og þá er maður kominn á svona svipalevel og seinni helmingin á æfingu hjá okkur. Það að svima svolítið og... Þetta nú bara að fyndi þetta síðan svona. Það þess að stækka radíu sinni. Já, nú erum búin að gleyma hvað hann heitir. Þetta skemmtilegt. Hann eitthvað hærri sinna þessi. Þetta var í bóði Karlsberg. Þetta skemmtilega leikur. Já, mjög stuð. Veit ekki hvað er nú að heima núna þessu? Nei, nei, það gaman að þessu, það líf á fjörina. Enda rúmlega 1000 manns. Það verður að taka spýtin á gólfinu, já. Það sé alveg. Já, já. Nei, hafi hann alveg, stígur einhver á hann á fótbolta. Það að prik á, já, já, ok, umur fyrir þetta. Böndi alveg, já, þetta er hlæðin. Hún hendi sér, reyndi að hitti augað á þjóðanum, já. Listjóður. Já, maður hefur séð þetta til svoður. Já, já. Gott að skilja prik eftir á leikvelli. En 72-65, rúmlega 6 mínútur eftir, nægur tími. Já, en nú verður það Hamarsdóttur að... Nú erum við að tala 3 sekúndur þarna. Já, já. Heldur búin að gista þarna svolítið lengi. En nú verður Hamarsdóttur að setja í þrýstar, verður að skora 2-3 skynsamlegar körfur til þess að setja pressu á káringar. Já, aðeins að lepa leiknum upp. Gref. En sko Þetta ekki flókið sóknarleikur hjá Hamri Nei, hann til til einhaldur en það eru góðar þannig að það eru þetta eiga við það En Það vel gert þau úlug Frábært Kristrún brýtir Frábært frákvæst hana Ná, Júlía Skynsum bara í vörninni, hún kom með þrjárvillur og stóð bara. Já, nú spurning hvort að þetta sé tími sem. Já, heilin fyrir mútaf. Já. Já, það var ekkert annað hægt að gera, en... Nei, nei. En það þurfti nú ekki mikið þarna til þess að hún bytti. En Kitti neittislega dæma villur. Kitti fann að tala við áhorfendur hérna, það alltaf gaman að kitta. Hann magnaður. Það vel gert til Júlíu. Já, já, þetta skref. Hvað gerir Kara? Nei. Og mikilvægt frákast til Júlíu. Já. 70-60, nú þarf að koma þessu niður í. Það verður að setja þetta niður. En eitt blokkið. Já. Og sikri, hún rosalega með það. Smá dissa það eftir. Ja, tilhyrir. Þú þarf Hamar að skora örga körfi hérna. Svitaðiðin mættur. 72-65. Það 5-0-9 eftir. Þetta var ekki auðvægt skot. Sjáu hvað gerist þegar það taka svona two man play undir körfunni, þá stoppa allar hinar. Já. Við erum sammála það. Já, við erum sammála það. Við getum stofna lítinn kór.
Og þarna fekk Íris sendur svona. Staðan 72-67, 5 stiga munur. 4-49 eftir. Jenny á línunni. Þetta ekki nema 5 stig, strákar. Þetta ekki nema 5 stig. Það þetta rétt reiknað með. Á, þetta fimm stig. Nei. Nú þetta dýrmættu sem skot í heimi, þessi á, já, víti. Víti fann að telja. Setta þetta 60 munu, 73-67. Já, þú spennist í orðið hátt. Já, þetta fjórða liðsvilla. Það gaman að segja frá því, 1000 manns í húsinu, það blei 10.000 manns að horfa á Sport TV. Meðan það voru 3000 manns sem sáu Arsenal Það Barcelona. Nei, nú ég ljóði. Það með vísitölu starf á fjölskyldu? Já, eitthvað svo liðis. Nei, það alveg á hreinu. Meistaradeildin fótbolta og ekki séns í úrslitaleik. Úrslitaleik var Sport TV. Fiskar hann að villu, kemur þeim í skotrétt. Bónus. Og Hildur að fá fjórðu villuna. Hildur að fá fjórðu, 73-67, fjórar og hálfa eftir. Guðbjörg og Línu, hún var hann að setja þetta. Já, hún á getur svítiskeita. En nú klikkar hún. Varst þú ekki með Avenar í boltaðu? Ég, Avenar, þegar við verðum valdir Íslandsmeistarar 1980, þá gaf afi hennar okkur hérna kók og prins, út af því hann átti bensinstöð. Æja, ok. Það er annað mál. 73-68, 4-20 eftir. Það verður engin valinn Íslandsmeistari hér. Nei. Það að vinna fyrir því. Já, það nóg eftir, strókar, 5 stig. Og nú ætlar Sigrún að fara að posta. Já, postu. Það ekki bóttan, erfitt skot. Erfitt skot. Já, Guðbjörg hérna óheppin, alltaf að setja bóttan í löppin á. Ég svolítið hissa á þeim að vera að reyna, já, reyna að fá þetta ekki tekja stegar skot, bara auðrauka körfu. Já, 73-68. 3-40 eftir. Já, þetta var löglega gert. Já, það vantaði hendur og loft á móti. Alltaf nákvæmlega hendur og loft. 75-68, vel gert unni. Þetta allt svo erfitt. Já, já, hún getur hana. Hún getur hana. Já, þetta var löglega, en vinstri hendinn móti þægilega þarna til þess að Já, það með pyrraðar. Já, ég skynja smá vonleysi núna í Hamri. Já. Já, það verið að hrista það af sér, það ennþá hellingsmöguleiki. En með þessum pyrring að þá klára káringar þetta. Ekki spurning. Þá sem sér farin fyrir Hamar, ef það er breytingum. Unnur komið 23 stík. Fokkýr víti komið aftur í nýju stigamun og voru orðið erfitt fyrir þær að klára þetta Já, við erum með villu Sýna þriðju 77-68, 2.45 eftir Ég vil leika léttur á sér hérna. Já. Þetta alvöru sjónvarpsefni. Vita yfirinn. Sjá unga menn taka á því hérna á gólfinu. Rælu vanir með moffuna. Já, og
væntanlega búin að vera með móttu líka. Nei, þetta verður að fara í. Setur seinna niður. Það var áttast í áminur. Nú verða þær að taka einhverja sensa. Það bara þannig. Já, já. Fyrir dæmis eins og þeirra. Signý mætt. Þetta hann það alveg með ólíkindum. Hún dribblaði í tánu ári. Hann var boltan. Ef hún blokkar það ekki þá dribblaði í tánu ári. Það svona eiginlega... Enda skór nummer 44. Já. Já. Hún gífilega mikilvæg fyrir káfinninga Signý í vörnum í. Já, það reyndar mikið fylgni milli öflugra sentera á Íslandsmeistara titla. Við förum ekki annað en að skoða bestu liðin í gegnum tíðina. Alla Íslandsmeistara í gegnum tíðina, þá eru þeir yfirleitt með mjög afgerandi sentir, eins og reyndar þessi tvö lið eru. Já. Staðan 77-69, tvær og hálfa eftir. Við gefum okkur ekki tunnum til búið. Nei, það allt hægt á þessum tíma. Það fljótur nánið svona mun. Já. Í körbólta, ef að Kristallinn fara að detta til dæmis, þá það fljóta að snúast. Þeir eru nöfnir ekki nema einn brist. Þá komið spenna í það. Svo framlega þess að mann réttu mig. Já. En einn bristur hjá Káringum. Eru heldur að maður klári málið? Við langar leiðina með það þá hana. En við viljum sjá spenni í þessu. Hamar á boltan. 18 sekundur á skólklukkunni. Nóa tími til þess að koma með einhverja snill. En erfitt að koma boltanum inn. Ja, þetta hefst ekki með þessu. Nei, þetta var eiginlega alveg að vonlaust. Það varum að olnbóði sig í gegnum þetta. Já, það bara þetta koma aggressíft að boltanum til að fá hann. Já. Ekki alltaf að vera að leita bolta, ekki alltaf að leita sendingunni frá langt út á kant. Það vel gert. Já, það svona sem þetta gerist. Nú þetta því að komið niður í 60 mun. Já, 2 og 13 eftir. Það eru bara 2 þrýstar. Þannig að ég spáði því að þessi leikur vinnist á ja, síðasta skotinu. Já, aðja, eitthvað að gera allt. 77-71, 203 eftir. Og tími, en við stoppan það strax. Það er ennþá bullandi séðins fyrir Hamar. Hamar er búinn að koma þessi nýri í 60 mun á hálfri mínútu. Sirka, ef ég alveg með þetta á hreinu. Þú ert allar að koma til í... Já. Í starfræðinni? Ég held þetta sé svona nokkuð. Ég var fegin að hafa þér svona slingan í starfræði. Það hefur aldrei verið mín starfræðalið. Nei. Þannig að fer hann Stefán, gamall káir hundur, taka mynd af hamar stelpunum. Gaman að sjá hvað eru margir hérna. Já, þetta frábær. Ja. Þetta ári í körfubolta, bæði kalla og kvenna, hefur líklega verið með skemmtilegri árum ef við tökum síðustu. Já, ja, þetta verður alltaf skemmtilegra og skemmtilegra. Já. Ár eftir ár. Já. Mörg frábær lið núna. Já. Maður hafði haldið að hérna, maður hafði haldið að káringar færi létt með þetta ár. Og svo skýtum við reyningar fyrir Snæfell. Já. Það verðist verið einhver lenska í sér úrslitakefni að vinna aldrei heima á sér. Alla að kalla mig. Nú frábæri leikir á Suðurnesjunum. 60 munur, 5 mínútur eftir. Nú bara að keyra á þetta, sækja villur, gera eitthvað. Já. Þetta er erfitt. Karakón með 4 sekundur eftir. Og einhver fekk hann að villu. Það var það Hildur. Ef það Hildur þá var það hennar hvað, 15? Nei, vill á 4. Það Signý. Það fjóra vill hann á Signý.
Það fjóra villan hana. Já. Þá það ljóst, það þarf að gera næst, það þarf að keyra Signý. Það eru þrjár með fjóra villu, Kara Hildur og Signý. Já. Setur þetta, kemur þessi fimm stig. Vítin fyrir að detta núna. Þetta er leikur. Já. Fimm stiga munur. Fjögur. Garfinn. Fjögur stig, takk fyrir það. 1.36 og klefalegi vill að hafa mjög klefalegi vill að jájó en það ekki skotreittur eða hvað jú jú það skotreittur bónus Ari skipting hérna gróa út af fyrir Jenny og hún búin að vinna fyrir kaupinu sínu í dag ja Unnur búin að eiga fína leik komið 24 stig 25 mjög örugg á vítalinni já búin að setja síðustu ja, 5 viti niður og þetta líka nei þetta mjög heppilegt fyrir Hamar 78-73 þetta 5 stig 1-23 eftir það gerist erfitt já. Mjög mikilvægt frákast gríðarlega mikilvægt 1-15 eftir og ruðningur Þetta alveg ótrúleg. Fimta villan og Hildi. Fimta villan, 1-12 eftir, 5 stíð. Þetta var alveg skelfilega frétti fyrir KR. En vænt hann allt í lagi. Það þetta ekki skot? Nei. Nei, tók hann. Svona Afsakið. Ég var nú að standa í útsendingu. Nei, þetta er hérna, þetta nýtt hjá okkur. Já. Það allt. Já. Það fannst einn, kemur þessi þryggjastega mun. Já, hún var heppin þegar hún voru að fá ekki villu þarna á Signý. Nú verður að fara að gambla eitthvað. Já. Þryggjastega munur. Skref. Æ. Þetta frábært. Hér standa 1000 manns. 1003 við okkur. Annarkvart þeir að dansa makarena eða allir Hamarsmenn vilja að fá skref. Ég held að þetta hafi verið ykkur Já. Kemur þessi fjögur stig. Miklu erfiðar að vera fjögur stig undir heldur einn þreymur. Nú verður það að stíga út. Ef hún gæti farið langt með að klára það ef hún skorar. Já, sem hún gerir. Ágúst tekur leiklega. Já. Gensalegt. 80-75, 49-78 eftir. Já, ef menn vildu fá háspennu úrslitaleik, þá var þetta svoleiðis. Já, ég var farin alltaf að fara að giska á framlengingu. Já, það gæti ennþá farið í framlengingu. Það rétt, 50 sekundur eftir. 5 stiga munur. Það var svolítið skreflíkt þarna. Já, alveg skreflíkt fyrir allan peningin. En ekki víst að þér hafið séð það eðlilega. Nei. Það blasti við okkur hérna. Já, og okkar þjálfuðu augum. Það var ekki neitt að mara það, þetta var skref. En... En þetta gera ýmislegt á þessum 50 sekundum. Já, já. En það er alveg klart mál að Hamar vera að taka ykkur að sensa. Já, nú halda 9713 áhorfundur að við höldum rosalega mikið með Hamri, en það ekki þannig. Við viljum spennandi leik. Yes. Og jafnvel bara framlengingu. Já, endilega. En það mjög spennt fyrir KR líka að missa Hildi. Já. Við erum búin að stjórna leiknum alveg gertanlega fyrir að þú standi mjög vel í dag. Já. En Hildur er ennþá inn á. Þannig að en það verða bara að keira á hana, það bara þannig. Nei, Hildur kom út af, 5 minútur. Já, Hildur kom út af, já, við Signýjum. Já, þetta var ekki skynsalegt. Nei. Nei, hvað? Það pressa. Bóttin út af. En það eru 17 sekundur. Það verða að koma á bóttanum beint yfir. Það verða að koma á bóttanum beint yfir miðluna. Það bara þannig. Kara áttar sér á því, hún beðar að koma á móti.
Já. Þetta var ekki sendingin. Nei, þetta var ekki það sem var að leita af. Sekundur, 80-75. Það er verið að koma með, þetta var samt ekkert vitlisfælinga að dræfa á körfuna út af því að... Nei, snakka körfu. Og klórið með þrýst. Já, já, þekkja stíða leikur. Já, brjóta strax. Þetta er rosalegt, maður. Það getur maður sagt. Við erum samt að fara aftur í bólinu okkar, strókar. Já, já, já. Krakkarnir verða hrættir, við erum svona úr ofan. Þannig að... Við erum lokaðir inni. En tekja stemmunur 29 sekundur eftir hún verður að setja þessi bæði já og hún klikkar og hurra þá er það bara einn að körfu munur það er galopin þá gæði framlengingu, ég spáði framlengingu setja setna í það er bara þristur eftir það er þristur 29 sekundur þá er bara hver á að taka þristin það er verið að gefa ykkur sekundur eftir Unnur tar hann með stóran bolta Hún stjæður boltanum Þetta ótrúlegt Hún verður að klára þetta hérna fyrir Káar Ég segi það Hún fer á línuna, ekki búin að klikka á línunni Jó, klikka á einu En hún komin með Hún komin með 25 stig Stjæður boltanum Þeir eru 19 sekundur eftir Getur trýtt Káar sigur hérna Hún eiga stór fínaleik Settur hann í, skottar hann í, fjara stiga munur 19 sekundur eftir þú er ekki lengur einn karfa Nei, að tvekja karfa munur Og setna líka Það að snökkar, það að snökkar að skjóta Já Já Þetta eru tvö víti Já, tvö víti Jenny Tók hérna Næstum því lítinn laukrátt Sem að verða að passa sig á Þetta ekki tími til þess að fá til þess að fá óíþrfla mannslega villu og boltan aftur. Nei. Nei. Þetta gengur ekki. Þetta var ekki að sem vildu. Nei. Þá voru ennþá tveggja hverfum munur. Seinna fer í. Það verða að brjóta alveg strax. Já, annar kom það. 12 sekundur, 12.49 og Kórinna var 50 villuna Já sem hefur búin að vera svona líklegt til að skjóta þessum fristum Já Hefði þurft að vera einhver annar sem, sem braut Kórinn með hvað? 22 stig 50 villuna 50 villan Þetta bara fjórar á töflunni Hanna koma, fynda villan. Já. Búna standa sig vel, 22 stíð. Það ætlar Gústík að setja þetta inn á, jú, Fanney. 22 stíð, þrjú fráföst. Fanney getur tekið þrýsta. Já, hún getur hitt, en hvað hún búin að vera í allt kvöld? Já, það erfitt að koma inn svona lítið eftir. Búin að sita lengi. Já. Fyrra vitið ekki, það eru er rétt hæpa 13 sekundur eftir. Ói. Það eru að snöggar að skjóta. Já, kera þetta hrætt. Nú verður bara að fara aftarleif. Ákveðin. Þetta er alltaf að villa. Já. Káir að bolta. Þetta er komið. Þetta er komið hjá Káir. Já, það er komið. Það má ekki taka Hamri, það búin að starta mjög vel. Já, frábær leikur Hamri líka, óhefna núna í lokin. Já, en frábær sigur. Áttu. Káar stelpuna vel að sigurum við komar, Já, ekki spurning. Ekki spurning. Hamar með fína spretti inn í lokin, óhefna að missa hann í á svona kritiskum momentum. Þannig að, en bæði lið verðskulduðu að sigra þetta í kvöld. Já, Káar lið búið að vera besta lið í vetur og raunverulega ekkert annað sangjandi en að kláru við þennan leik. Og við erum með hérna manni viðtali. Sigur hefur þjálfari, KR, til að mikið með þetta annári rauði óttaleik. Hvað er þessi lög? Hakaði fyrir það.
Þetta var byrjunin á þriðja leikhlutan sem skóp þennan sigur. Já, ég meina þriði, við komum út úr hálfleiknum og tókum bara völdin á vellinum algjörlega og lentum hann að fjórum undir þetta slæma kafla en fylikur karakter. Það sýnir ótrúlega vilja að vinna hennar leik. Já, þessar stelpur, þetta eru bara einstaka stelpur, það leggja svo mikið á sig og Þau hafa mikið með þetta. Það leggja endalaust á sig og það eiga þetta svo skilið. Má var bara reyna að hjálpa þeim að ná þessu takmarki sínu. Já, allan tíman búin að vera besta liðið hér á tímabilinu. Hamar kannski verið það liðið sem á að stríða ykkur mest á heimavelli. Þannig að það var allan tíman að vita að þetta er erfi. Já, ég meina þetta Hamarslið er þvílíkt gott. Þvílíkt gott lið og það er ekkert síðra í við, en við höfum, held ég bara viljan og samheldin á þetta til að fara og klára þetta í dag hérna. Og það var búið upp á frábæra nótaleik og frábæra auglýsingu fyrir íslenska kvennakorfubolta. Já, ég meina, ég bara, þú veist, nota tækifæri, óska Hamri til hamingju með veturinn og bara kvenna deildinni fyrir frábæra vetur. Það er kannski erfitt að fá þetta til þess að leikurinn þetta svona eitthvað rétt, þetta eru búin að fagna. Ég er skýt saman hvernig það var, ég vann. Tímabilið er búið. Takk fyrir þetta betur. Það var að velta svo einhver sem klikkaði núna. Það er nákvæmlega. Það er leikmennum að fagna, það vilja fá stuðnismenn og moppara. Þetta var glæsilegur sigur á þínum mönnum. Þetta var bara frábært. Ég bara þakka stelpunum og þjálfurunum fyrir að hafa tekið okkur allar í oddaleik og heimavelli. Og við erum búin að vinna fyrir oss allan vetur, sigur af deildin og eiga heimavöllin. Troðfullt hús, frábær leikur, tvö frábær lið, sigur nokkra megin, ég gæti ekki verið glaðari. Og gæti reyna ekki verið skemmtilegur oddaleikur, þá spenna allan tíman. Já, bara eins og oddaleikir eiga að vera, það getur dottið báða megin og í dag þá dættið okkar megin og það er bara frábært hjá þessu liði. Og þið sýna náttúrulega úr hverju eru gerðar, hvernig þær komu inn í seinni hálfleikinn eftir að hafa endað fyrri hálfleik illa. Já, algjörlega, þessar stelpur, það eru óbáslegu sigurviljið, maður eru búin að æfa og eftir að það dottið út úr bikarnum minna heimavöll á móti Hamri, þá var alltaf planið að taka Íslandsmeistara titilinn, það var ekki verra að vera Hamar í kvöld. En ég vil þakka Hamars konum og mönnum kærlega fyrir seríun, þetta er búin að vera frábær auglýsing fyrir íslenska kvennabolta, fullt af áhorfendum og allt að gerast. Umgjörðin hérna er náttúrulega búin stórkostleg hreinlega í kvöld. Takk fyrir það, það er bara frábær mæting úr Hveragerði, frábær mæting frá KFUM, þannig að þetta var bara fullkomið kvöld. Takk fyrir þetta. Nú fer bikarinn að fara úr lofti, leyfum þeim myndum að lifa væntanlega. Þið þurfum við út í löfumóti í sigurvöðunum. Við þurfum taka vel á móti Hamarsliðinu, Hamarsdúkkun, hafa dagur sig frábæða. Við þurfum við að hérna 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 sigurvöðunum. Og að hérna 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 Signið ekki missa þessu myndatöku maðurinn mættur sæðin. Já, hún þarf að fara, mistum að henni. Hún kemur aftur eftir. Thank you.
Ágúst Björgvinsson, þjálfara Hamars. Það er erfitt vantalega að tjá sig mikið leikinn eftir að tapa áttaleik. Já, ég meina hundfúlt að tapa svona leik. Við erum að spila vel á köflum og missa fram úr okkur á mítið og stórt í þriðarleikluna og við náðum aldrei að brúa það bíl. Já, það verður raunnið það sem fer með leikinn hjá ykkur, það er upp á við á þriðarleikluna. Já, bara hvernig við spilum hann með miðbygg þriðarleikluna, það er bara að skora eins og við erum alltaf að tala tökum aðeins með auðvitað körunar eins og lay-up og sóna frákust og ef við gerum það þá ættum við möguleika en þarna fóru þeir að skora á okkur auðvitað körfur, lay-up og voru að taka sóna frákust allan leikinn og svo vantar hérna herslumunin í fjórða leikluta undir lokin að þið náðu það jafna metin. Já, nákvæmlega, vantar ekki mikið upp á. Það er, við fengið eina villu eða eitthvað til eða frá en það bara gekk ekki upp í dag. En frábær einvíði lokið, frábær skemmtun og sérstaklega leikurinn í kvöld. Þráttur er úrslitin kannski hjá dýnum. Já, já, ég meina síðustu tvei leikir voru mjög skemmtilegir, mjög góðir og liðin að spila finnst mér miklu betur í leiknum í kvöld og síðasta leik heldur en hinum leikjunum. Þannig að bara tvö mjög góð lið og frábært einvíði lokið. Já, Hamar náttúrulega aldrei landa titlinum og mjög nálægt í þetta skipti. Það er kannski erfitt að fara að huga næsta tímabili en það er vantarlega að halda áfram með þetta lið og gera enn betur eða hvað? Já, nákvæmlega. Við nánast nýtt lið og ef við höldum þessu lið þá verður þetta lið gríðilega sterkt. Það er bara, við verðum bara að fara yfir það. Takk fyrir þetta, Ágúst. Íslandsmeistaratitlinum verðskuldað. Já, hörkuleikur hérna. Ekki nokkur vafi. Það eru með besta sendirinn. Það eru með besta pointgardinn. Já. Nú, eins og Unni Tara spilaði í kvöld og þá er hún sennilega besti forvardinn. Þannig að það er ekki gott að eiga við svona lið. 27 stig, heimavöll og KR líka og Hamarslið búið að spila mjög vel í vetur og hefði getað að fara í hvernig sem er í upphafi leiks. Ekki spurning, herri, hann er Unni Tara komin í viðtal. Þeir eru komin Unni Tara, besti leikmaður úrslitaeinvígisins. Þetta var glæsilegt og glæsilegt hjá þér. Já, þetta var frábært hjá okkur. Alveg ólýsanlegt. Það er erfitt að fá leikmaður til þess að lýsa tilfinningu sínum eftir svona leiki en jafnast þetta lekkit á við það að vinna óttaleik. Þetta er náttúrulega best að vinna svona fimm leiki seríu. Gera það svo miklu sætari, alveg. Og þú varst róleg, fyrsta korteri skoraðir ekkert og svo eru 27 stig á 25 mínútum, það er mögnu framist það. Já, ég ætlaði bara að taka þetta í vörninni en svo fór að loka á aðra, þá opnaði stig. Þú er fundið einstaklega vel í einvíðinu og úrslitakeppninni, hvað er það sem gera það verkum á stig og svona? Það langaði þetta svo mikið, það er alltaf ekkert að fara að pappa þessu. Þetta snýst bara hungri. Já, klálega. Takk fyrir þetta. Já, Unnur Tara með 27 stig. Stórfinna leikir sigri KR hérna 84-79. Eins og hún sagði þið, það er líklega sætast að vinna í svona fimm leikja seríu. Mikið búið að ganga á.
Víkið búið að ganga á. Þetta svakalegt lið, það ekki spurning. Já. En? Og Hamarsdóttur eiga raunverulega heiður skilið að hafa þó staðið þetta í þeim út af því að þetta hefði getað dottir hvori meginn sem var. Það búin að standa þessi frábæli í vetur. Ekki spurning. En ég skoðaði statistikina fyrir leikinn í leikjum Hamars og Káur í vetur. Þá hafiðu Káur einhver betur í öllum atriðum. Skoruðu meira, tóku fleiri fráköst, fleiri stólnir boltar og svo framvegis. Já. Þannig að þetta kannski á ekki að koma okkur ofar. En Hamar liði líka eina liði sem hefur verið að stríða Káringum eitthvað að viti í vetur. Já, það hár rétt. Og hérna fyrsta til að sigra þeir og stoppa sigurum við. Hverum gróa baráttu hundur í liði Káir hitti hvað annan tök frákast á? Já, það var ekki núna, hvenær þá? Já, það var ótrúlega barátt og ég vil meina að baráttan þín hafi verið eitt af því sem að skópa hennar sigur. Já, ég ætlaði ekki að horfa eftir fyrsta sætinu í fjórða árið í röð. Það var hann í annari deildinni, svo síðustu þrjú ár, þannig að það bara núna eða aldrei. Þið kynntust þín að tapa í óttaleiki fyrra, þannig að það var alltaf ekkert. Ef þú hefur upplifað að tapa einu sinni og viltu ekki gera aftur í óttaleik, þá bara, þú gerir allt sem þú þarf til að klára þetta. Já, það verður að galla á Gunnar Grói viðtal. Nei, myndatöku, leiðum hann að fara. En við leiðum myndunum að tala, ég held við séum búin að segja alveg nógu í vetur. Þetta verður vandalega síðasti leikurinn okkar í, hverju bóttaleikurinn okkar í ár. Vonandi fáum að sína ykkur fleiri leiki næsta ár. Þetta hafa verið einhverstaðar hátt í 40 leikir sem við sínt beint. Á þennan leik horfðu einhverstaðar ykkur 10.000 manns. Þannig að okkur hlakka mikið til að fá að sína ykkur meira næsta vetur. En Skarpin og Kristín, þakka fyrir núna. Já, þökkum fyrir okkur, þetta er búin að vera glæsilegt. Vondi sjáumstu þess á næsta ári og jafn, vonandi verður úrslitakeppni jafn spennandi. Nú ennþá kalla deildin í gangi. Takk fyrir vetur. Hildur Sigurðardóttir fyrirliði KR er hérna brjótast í viðtal í gegnum öll faðmlögin. Þið býðum þær hérna. Ég var nefnað hérna við Gurnu Gróa en þið upplifið það að tapa í óttaleiki fyrra og það var greinast á okkur sérstaklega upp að þriðja leikluta. Þetta er aldrei ráta að það gerast aftur. Já, ég meina, þú veist, við vorum bara konum með reynslinni í þess held ég. Nei, ég veit ekki, við ætlum ekkert að tapa afturinn á heimavelli. Við þurfum að fara betur með heimavellin okkar. Leikinn sem vorum að tapa þeir voru hér í vetur og hérna og þú veist, við vissum alveg hvað við þurfum að gera í dag, bara vörnin og hún small og þá er þetta bara okkar leikur. Þið hafa náttúrulega unnið mjög marga leikinn í vetur á varnarleiknum en hann ekki síð sóknarleikurinn í dag sem var upplifun? Já, sóknarleikurinn hefur verið alveg á upplifun núna í síðustu leikjum en hérna en ég veit ekki, þetta er bara, þú veist, liðið er náttúrulega bara frábært hjá okkur. Það er alveg þvílík samstæða og það er alveg sama hver er að standa sig vel eða hitt og þetta. Það er bara að standa allir með öllum og við erum í þessu saman. Gleðjumst fyrir hvort aðra og hérna og vinnum og töpum saman. Þið náum nokkuð góðu forskoti sérstaklega þarna í þriðja leikljóta. Það er ekkert farið að fara ykkur þegar að koma þessu niður í hvað, 2-3 stig þarna í lokin? Jú, ég veit ekki. Ég meina, þú veist, þetta eru tvö mjög góð lið og þú veist, við vissum alveg að þær gætu alveg stekið rönn eins og við. En hérna, en við stóðumst þetta og hérna náðum að klára hennar leik frábærlega. Síðan náttúrulega gríðarlegan styrk og gríðarlegan vilja og þessi innkoma í þriðja leikluta er ógleymanleg. Já, hún er ógleymanleg. Og sérstaklega við höfum verið að koma illa undirbúnar úr hálfleiknum núna í úrslitakeppninni. Í vetur var þriðja leiklutin okkar, við rústuðum liðum alltaf í þriðja leikluta. Úrslitakeppninni var það ekki þannig. Við komum alltaf eins og ég veit ekki hvað inn í þriðja leikluta. En í dag var það ekki, við lögum það. Og það skilaði sér heldur betur. Og það skilaði sér í sigri í dag. Takk fyrir þetta, viltu ekki lyfta bikarnir fyrir myndavélina? Já, sigurðið var á kátar, KR stelpurnar skiljanlega, fornar Íslandsmeistari hér eftir frækin sigur á Hamri í óttaleik. Guðmundur Marinó, Sport TV og hinni fjölmörgu lýsendur okkar
þökkum kærlega fyrir okkur. Takk fyrir körfubolta tímabil sem var frábært. Verið sæl. Take a shower. Make yourself at home. Maybe we should have called first. Nonsense. Hawkeye,